Ma mis siin toimub täna? No, toimub finaalide finaal, kus kohas grupp seltsimehi, kes on nagu natukene tundlikuma sotsiaalse närviga nõuavad rahvareferendumit meie ühisraha kasutamise otstarbekaks otsustamiseks. Ja tuletame siis seda põhiseaduse paragraafi mingit see ja see, see mina olen kõige tugev, kõige teravam liias just nagu selles õigusloomes, aga põhiseaduse järgi peaks olema kõrgeim võimuorgan rahvas. Rahvas peab otsustama, kas, kuidas ja millal me liitume ESM-iga, kas, kuidas ja millal. Ahoi! Küsimusel on ikkagi see ESM, et mis teie arvamus on sellest, et kas rahvas peaks saama õiguse otsustada selle liitumisega või mitte? Jah, minu arvamus ühtib rahva arvamusega, aga ilmselt rahva, kes seda puhku arvamust ei küsita. Ka. E-kirjade lugemine ja neile vastamine kuni kella 10. Kell 10 kohtumine keskkonnainspektoriga Rae vallavalitsuses. Teemaks probleemid keskkonnajärelevalve korralduses. Vaidleme kella 12. Kell 12 fraktsiooni koosolek. Kell 13 on see lõppend Riigikogus algab infotund. Seekord on valdavaks küsimuseks sotsiaalministrile küsimused. Kuni kella 14. Kell 14 Riigikogu istund päevakorras 11. eelnõu. Tööpäev lõppend. Minu vast võiks olla üks Riigikogulase punkt. Päevikust. Võiks olla päevik. Üks punkt kõned rahvale pool tundi iga nädal. Aga need on väljavõtted istungi nädalatest ja siin on väljasõidud ja reisinimekiri. Süda ööl möödume, pane viesisest. Pane tähele, demokraatia defits. Paljud teevad seda oma fraktsiooni tahte vastaselt.
et sotside leeris on inimesed, kes hääletavad vastu reformis. Kui palju? Üks vähemalt. Üks? Väga hea. Kah julgus, see on ka hea. Reformis on inimesed, kes hääletavad vastu. Isamaa Liidus on inimesed, kes hääletavad vastu. Ma tahtsin öelda tere hommikust kõigile julgetele tulijatele. Mul tuli täna hommikul väheks võrdlus, mida me siin teeme. Teate, kaasaegses sõjas on olemas selline asi nagu öövaatusseade. Sellistel sõduritel, kellel on öövaatusseade, need liiguvad öösel, neid ei jäägi kuud põõsad ja auku. Ja need, kelle neid ei ole, no nad on abitud, nad istuvad, nad ei näe, mis saab, kuhu minna. Et need, kes täna on siia tulnud, ja sõnastavad neid mõtteid. Mina ütleksin, et me oleme nagu sõdurid öövaatusseadmetega. Me suudame öelda, mis hakkab juhtuma ja mis toimib. Et see on ülimalt ohtlik leping, millele mingil juhul ei võiks allkirja anda. Esimene eeldus oleks see, et riigikogulased ütlevad ei. Aga kui nad ei julge otsustada, siis andku see otsus rahvale ja andku see rahva hääletusele. Selle sama mõttega tulid välja riigikohtu liikmed, mitte inimesed tänavalt, vaid Eesti parimad juristid. Nii et toetame nii riigikohtunike, kes olid julged, ja toetame neid riigikogulasi. No, tänane olukord meenutab natukene Tallinna Põhja Regionaalhaigla erakorralise meditsiini osakonda. Seda kahe põhjusel. Erakorralisse meditsiini osakonda saab Eesti riigis veel täiesti tasuta, reeglina kiirabi abiga. Teiseks, erakorralisest meditsiini osakonnast jõuavad inimesed valdavas osas intensiivrabi osakonda, kus eeldiselt püütakse neid erinevate medikamentide ja meditsiiniliste vahendite abil elule tagasi tuua. Eesti riigiga on nagu erakorralise meditsiini osakonnaga. Sinna tuuakse alati väga kiiresti, kiire abi eesmärgil mõned asjad, mis vajavad kohest reameerimist, ehk siis elustamist. Praegu on tegemist siiski Euroopa probleemiga, millesse meie oleme nagu kontuõrad setu pulma sattudes otse maa alla või maa ette sattunud. Ehk siis ühest otsast just kui tahaks toetada neid 101 inimest, kellel võiks olla kõrvade vahel peale lugemuse, veel ka mõningased kirjaoskused. Üks hetke. Valdo! Valdo! Kas ma hääletan poolt või vastu? Valdo! Valdo, mis asi siis? Siia vaadata, otsus peab tehtud olema. Valdo vaatab, aga siin on sütle. Nii, aga sellega on selline lugu, et ma jäin selle peale, et ühest otsast Valdo fraktsioonikaaslane professor Igor Gräzin on kõik see aeg rääkinud mingist vigasest tõlkest ja poolsegasest keelelisest lahendusest, mille puhul nüüd siis Eesti rahvas just kui peab ärevil olema ja ootama, et mida need riigikogulased seal teevad. Aga see on võrdne sellega, et inimene tuleb erakorralise meditsiini osakonda kiirabiga ja tal on infarkt ja tal pannakse kõik varvad kipsi. Põhimõte on siis selles, et aitame, kuidas saame, aga olgem ausad. Need otsused augustis, mis siin nüüd viimasel päeval toimuma hakkavad, on tõenäoliselt tehtud juba kusagil juulis. Ehk siis, et Euroopa pankade ja Euroopa raha kriis, mida püütakse selle kui nüüd täis pikka nime vaadata, mis on www.valitsus.ee peal kirjas, siis tegemist on Euroopa stabiilsusmehanismi asutamise lepingu liitumislepinguga. Päris mitu korda on seal sellist lepingut sees, aga kelle või millega tema lepib, on saab nüüdest minu isiklikult küll nagu lootust teha. No, väga palju räägitakse sellest, et me oleme Euroopast saanud tohutult palju toetust ja me saame praegu veel toetust. Kõvasti rohkem, kui me sinna tapasse sisse paneme. Et kas me peaksime olema solidaarsed või miks me ei peaks? Kindlasti ei peaks, sest
miks peaks keegi miljonärile armust andma? Kunagi 40. aastal oli Eesti ju hädas. Ja kui te mäletate, siis Euroopa keeras talle selja. Kas võib võtta nüüd praegust Euroopa Liidu abi nii öelda süüme viinana, mida Euroopa meil maksab selle kunagise tegemata jätmise eest? Need süümkompleksid on nüüd segane lugu. Mina arvan, et meie julgeolekut ja abi tagab meie osalemine NATO's ja NATO vähemalt teoorias on üks kaitseorganisatsioon, kus astutakse üksise toetuseks välja siis, kui neid rünnatakse. Euroopa Liit on federaliseerunud riigistu moodustis, mis tahab pidevalt juurde omandades saada federatiivselt. Mis see tähendab? Federatsioon ja iseseisev riik on vastu. Kui mõned juristid ütlevad, et mis federaliseerumises olla on, siis on ikka küll. Eesti põhiseadus ei saa lugada meid, ei USA osariik, ei Saksa liidu maas, ei kedagi kubernaamuks. Meil on põhimõte, iseseisev riik, suveräänne riik ja ESM on just üks asi, mis seda rängalt viib. Teate, see summa, mis läheb välja maksmise, on 70%, kuni 70% riigieelarvest. Kujutage ette. Ja seal juures on olemas kiir menetlus, kus nädalajaga võidakse meid nõuda miljardeid välja. Eesti ei saa seda hakkama, et meid läbada pankrot, kui Kreeka otsustab, et on võlgu ei maksa. Ja väga paljud rahvusvahelised uurijad, poliitikud on aru saanud, et Kreeka ongi hakkupankrot, see on lihtsalt kummi venitamine. Nii et oodake algu uudiseid, miski pärast ei näe neid uudiseid Riigikogu liit. Teie vist vastaja ääbeda poolt või vastu? Lähme otsustada seda. Ma lähme lautama, et meil on koos lõkendanud. Samas võite oponeerida siin võimisele mõttele, kui ESM on selleks, et toetada hätta sattunud ja kui neid ESM olla näiteks siin inglisuguse 7 päevaga sellise summa, mida me ei suuda maksta, siis äkki me pöörduksime ise ESM-i poole ja mõtles, et me oleme praegu pankrotis, kuna me ei suuda ESM-i, mida maksta, et ESM maksaks meile. Aga see näitabki ESM-i absurdsust, et see võlapüramiidi, mis on igal pool puhkinud, need on nii arvatavad. Aga kõik mäletavad midagi 90. alguses, et see ESM-i eelutab 90. alguse kuulusel panku, et ühest otsast niisi kodanikud raha sisse ja teisest otsast kantisid keelgi raha välja. Nii et tagauks on ESM-i puhul avatud. Tervist! Kas hääletad poolt või vastu? Vale! Vale otsus! Vähemalt kannavus ekinimesi. Eestis on teema, et riigi vastutuse seadus, selline seadus on. Peaks küsima, kas riigi ametnik vastutab rolli otsusest? Kas riigi kogu liige vastutab rumal otsusest? Et mis siis juhtub, kui raha tuleb välja maksta? Kas härra Pomerants paneb ise ka oma isiklik raha hakkama? Aga meie maksuraha on ta pannud juba selle lepinguga müüki. Uudistest veel nii palju, et veel eile oli teade, et Saksamaa kantsler nõuab veel sel aastal uut Euroopa aluslepingut arutamisele. Mis tähendab, et see loosung, mis on minu käes, ei taha Euroopa ühendriike, on ülimalt päeva rajaline. See uus aluslepingut muudab
sellist Euroopa Liitu veel föderaalsemaks. Ja see ei lähe ka meie riigi kohtunike arvamuse järgi põhiseadusega kokku. Nii et oodake siis aasta jooks uut rahvahääletus ja nõutkeb seda riigikogulast. Igasugust aluslepingute muutmine nõuab rahvahääletus. ESM-iga seoses nõuab rahvahääletus. Ma lähen küsimus. Vabandage, kas te olete täna valmis hääletama poolt või vastu? Mille? No ESM-iga liitmise lepingu. Mina olen poolt. Arvata võis. Kahjuks. Mina olen Olopaber ja tahaksin seda nime nüüd edaspidi kasutada selleks, et pisut modereerimatult. Kui eitses meil nii palju, et peale avalike kanalite võin nüüd avalikuks teha ka vähemalt kolme Eesti Vabariigi kodaniku plaani, mis viimasel hetkel jäi teostamata. Ja nimelt oli meil valmis täiesti reaalne kirjatükk, mis oli mõeldud Eesti Vabariigi prokuratuurile esitamiseks vastavalt siis karistusseadustiku paragrafi 236 põhjal ja me soovisime selles avaldada soovi prokuratuuri uurimise algatamiseks Eesti Vabariigi ühe kodaniku ja härra Ligi tegevuse suhtes. Mis on siis see paragraf 236? Selle kohta mõne hetke pärast. Nii, aga meil hakkavad saabunud siia ka, nagu öeldakse, ajupotentsiaaliga mehed. Ivar Raik, tere hommikust! Tere hommikust! Kuidas me tunneme? No, aga siis on väga. Aga majandusest tutud. Meil on siin täna kaks konkreetset poolthääletajat, meie toetajaskond loodab, et äkki leidub kedagi, kas teie teate kedagi, kes ei oleks vajutamas. No, ma arvan, et meil on vähemalt kaks, keda ma kindlasti tean, aga aga küsimus, kuidugi ei ole ainult selles
1,3,8 miljardis euros, mida me täna ära ennast lihtsalt Euroopa Liidile vajadamiseks ja nende hankide ülepõlemiseks. Vaid küsimus on ka enne vaadades, et enne vaadate viides, kuidas ise ei otsusta oma maha, kuidas oma maha on. Ja võib-olla on küsimus on ka välispoliitikas. Ja välispoliitikas me võiksime ütleda, et täna otsustajaks ära, siis me hakkame kuuluma täna Euroopa Liidu. Ja üldetud ju Põhjamaades. Isegi meie president räägib, et me tahaksime saada Põhja-Euroopa riigiks. Aga Põhja-Euroopa riigid on praegu kas ei ole üldse Euroopa liitunud, nagu Taani ja Rootsi ei kavatsegi seda teha. Nüüd Norra ja Soome on teinud kõik selleks, et kindlustada endale tagala ja sellest rahaliidust välja minna, kui me siis Euroopa liidus välja. Kus siis on meie välispoliitikud, kes võiksid väga ütleda, et kui me oleme ikkagi Põhjas integreerunud, siis me peaksime tegema koostööd Põhja Euroopa riikidega ja Saksamaa vaatama, sest Euroopa rahvalt on sakslaste käes ja juba lõpet minna enne siduda Lõuna Euroopa Liiduga, kui seda Saksamaa ei ole teinud. Ja siis me kui Saksamaa teeb koos Kõrnaari riikide Põhja Euroopa rahvaliidu ja siis minu Lõuna Euroopa rahvaliidu, siis maksame minna ääreid kiinni, siis on siin ka välja ainult see täiesti kõhi. No see, siin oli juttu nüüd sellest oletatavast või ütleme nii, et rahamaailmas jõudud sul on Põhja-Kroonis, siis oleks sul on kõige meie kaudu, oleks sellised olemas. Oleks see liikunud Põhja-Kroon ja siin tehtud? No nii liikne see paraku ei ole, sest meie rahamaailma olnud, et see on kõige arvust peale juba Saksa Markaga, siis edasi Euroga ja selles mõttes ma ei ole, et meie reservid on läbiselt, et nad on kõik. Aga põhjana rahaliit, mis on eksisteerinud varem ja meil tekib aga mõne aja pärast, sinna me võiksime loomulikult liituda. Tänaline meil on kindlasti nii rahast ees sellises kui ka Eesti läbi ja kaugemast tulevikust. Jah, mis teid otsustajad seal Riigikogust oleks meenutada nii väljastpoolt kui ka seestpoolt ja kui nüüd lubati siis ära meenutada nii mõõtud seestpoolt ja nad sinna rõdu peale ja kui saaks sõna, siis kui võtaks sõna, aga ma vaatan, et ma saan mõned saadikudega rääkida ja kõrvõrgides selge, suured tänud ja toetada siis loomulikult kunagist nimemeest, üks nendest meiest, majandusteadlane Ivar Vaik. Ivar, räägi teile auk kõne. Kas ühele saad tulla? Võtame veel ühe majandus inimese. Tere hommikust. Mina olen jah, see ei ole, kes rohkem või nagu kirjutab, kui minu eriala on maksus ja eelarve. Ma olen võib-olla kõige rohkem ohtu selles lepingus, mida nüüd ollakse sõlmimas. Aga ma olen ütlema, et ma olen siin kurva meelega. Sellepärast, et kui ma nüüd võtan oma viimase 5 aasta töö kokku, kus ma olen üritanud nii-öelda leida vabuotsusi, kes tahaksid ühiselt oma mõjandusolukorda parandada ühistegevuse ja ühistumise ettevõtluse kaudu, ma pean nendima, et ma ei leidnud. Ja seda tõttu ilmselt kõige täpsem ring määratus on võtta see, et eile või ülekele oli äripäevasus artikkel, kus öeldi, et kolmandik meie elanikkonnast on sellised, kes ei tea midagi, ei taha midagi, ei oska midagi. Seda võiks sõlmida, seda võiks ise loomustada võtta. Kolme sõna, mis hakkavad ees tähega. Võib-olla sinna juurde tuleks juba üks sõna, mis hakkab jõtt tähega. Ja
siis on meil võib-olla 5% edukaid, häid ja ilusaid, kes oskavad teise arvel hästi elada. Teede koorekist on meie kõrval sotsis, ma tõen aga viimase ajal nimetama ennast avadlikeks. Ja siis on meil, palju seda järgi jää? 65% on neid, keda Vello Leito on kõige paremini nimetas, et need on väga uskulikud inimesed. Need on juhimuskul inimesed, kes on sügavalt veendunud, et juhi tahab meile kõige paremat. Nad teevad iga paremat selle peal mõtlevad, et kuidas kõige paremini elaksime. Ja ma annan sõnele, et sa oled nii nagu kunagi Loridegi pildi selle kohta, kuidas raskamehel oli rahakott eeskooli ütles, et jooksen selle riigu saanud. Siin on üks saadik meil. Härra Sibu! Öelge nüüd konkreetselt, et olete ilmselt hiljemate seas, aga jõuate veel lugu juurde. Kas olete täna ESM-i liitumise lepingu siis poolt või vastu? Mina olen poolt, jah. Selge. Ja oskate te seda poolt põhjuta, millega te seda poolt Minu jääb seda põhjuta, et esimus olid seda ja Euroopa poole, et põhjuta teise poole. Minu jääb see kahjuks teinud maata poole. Selge. Vahepeal on öeldud, et märkamatult oli üleeilises äripäevas esmakordselt pika mitme sõtma vasta avalikustatud ka Svetlani analüütikute poolt üks üsna kurv ja kurjekuulutav uudis. Vane tuli tänu rahvasel selline jutud, et tuhanded vajad on haureal või et leidu peresid, keda vaeva iga päev mitte enam pangalaenu, vaid see intresside kokku saamine. Nüüd üleeilse säripäeva saavad, et esmakordselt see, et ainult siis Swedbanki on üle 4000 niinimetatud halva laenu. Ehk siis, kui me mõelda natuke, et meil on siis veel SEB-pank, kes on andnud aru aseme laene, meil on siis krediidipank, meil on SEB-pank, meil on Nordea-pank, meil on muud Sampo-pank, siis see summa tõenäoliselt inimeste ja perede suhtes kasvab ja kasvab. Aga nüüd tagasi ESM-i juurde ja anname veel korraks selle kaameltele. Tahtsin veel lisada, et selle kirja, ma saatsin saada ühele Riigikogu liikmele ühe kirja, kus ma nagu veelkord püüdsin nagu selgitada, et see otsus ei too meile head. Ja ootades lisasin juurde ka viite selle needuse loitsule ja sellele, et need, kes hääletavad ESM-i poolt, et nende nimed rajutakse raudtähtedega Eesti rahva kannatuste raamatusse. Ja nad on ühes reas nendega, kes hääletasid baaside lepingu poolt. Ja ma pean ütlema, et ainukene, kes mulle vastas, koos teatega, et ta vastas hääletab Imla Tein, oli Marika Tuus laul. Nii et jumale ka au. Ja Ooman nagu Facebookis teatas, et võib-olla, et terve Keskerakond hääletab vastu, nii et ma ei ole küll kunagi olnud Keskerakonna pooldaja, aga kui nad seda teevad, siis tõepoolest vähemalt mõned vabad inimesed meil veel on. Ja ma unustasin veel enne lisada, et kui vaadata siin kohal oli neid ja neid, kes Facebookis osalesid nendes juturingides, siis sealt me saame võib-olla heal juhul kokku 1000 inimest, võib-olla veel nendel teine ring, et veel kord 1000 inimest. Aga see ongi see hulk neid inimesi, neid vabu eestlasi, kes muretsevad oma tuleviku, oma heaolu pärast ja kes tahaksid ise otsustada, mitte lasta seda siin kõrval olevas lossis teha. Täna. Nii arvas siis veel kord üks inimene, kes on meie seas, aga nüüd on saabunud siia ka Riigikogu esimene, proovin Erma. Hommikul. Riikult. Tähendab, meie siin esindame Eesti rahvast Eesti inimesi ja neid rahvusmaa kes kirjutasid ju Riigikogu ja kes kirjutasid ka teie. Ma olen selle kirjavaks ütlesele alguse. Meie allakirjutame. Toetame Riigikohtu 9 riigikohtuniku, kes oli eri arvamus Riigikohtu üldkogu 12. juuli ESM otsuse.
riigimehelikus erialus on põhjalikult analüüsitud vastukohad ja vead, mille eest riigikohtu üldkogu heeks. Lühisisukohana on erialustustud nõue, et riigikogu peab korraldama ESM ratifitseerimist rahvahääletuse ja rahvahääletusele peaks korraldama küsimuse, kas inimest on nõus, et teist riigikogu rääkida. Tähendab, kas võib küsida, kuidas teie nendesse riigikohtu eri arvamused suhtub? Loomulikult igal inimesel on oma arvamus olemas, aga riigikogu kohtuleegi arvamus kohtustas ühte mulle. Te oli Eesti kohtu ajalus selles mõttes presidentilt, et üksi teine riigikohtu otsus ei ole kalvinud niivõrd palju eri arvamused, kas te siit ei näe? Te meelisid, et igal inimesel on oma arvamus ja kohtisime midagi kohtus. Kas te võtsite kui inimesena, kui kodanikuna põhjendada, miks te täna arvatavasti väljatakse selle Eesti poolt on? Sellest, et minu jaoks on Euroopa tulevik väga tähtis. Me oleme väga pikalt võtnud vastu Euroopas. Väga suuri rahasid, aga vaatasin, viimane rahasusperiood oli 1,3 miljardit. Kui see oli 1,3 miljardit ja meie anname ära 1,79 miljardit, siis anname ju rohku saama. Ei, vaatasin, viimane periood, aga enne seda oli veel periood. Ja vabandust viimale. Loomulikult ma enam keelda siia. Aitäh! Mingit aplaus ei ole, et Euroopa mitte Eesti. Ei! Soovime ja soovitame siis sooja pühel mõelda, sest igasuguse kuriteo puhul on nii, et veel hetk enne teo sooritust või katkestada selle teo. Aga noh, vaevalt me seda täna kuuleme. Euroopa stabiilsusmehanismist kui sellisest täna tuleks vestelda ka sellel teemal, et alun tõstke käsi püsti, kellel teist siin oli, on olnud tegemist kunagi väljavõtnud oma palgasaamisega, kellel teist on tegemist olnud mõne pangaga, kus otsustatakse teile kas anda või mitte anda laenu. Nüüd tuleb teema sellest, mis esmapilgul võib tunduda Jüri või Mari tühipaljas loba, kui tegelikult on ligi ütlemata jätnud ühe tõsise asja. Euroopa stabiilsusmehanism kui selline peaks just kui tabama ära selle kõikumise ja saama ennast uuesti jälle stabiilseks kogu kannal. Jutt ei ole rahas. Jutt on tahte avaldusest, kas minna ühe või teise mõttelaaliga. Ja laenuraha, mis on ka sellel riigil siin käes, on erineva hinna. Ja nüüd, kus püütakse päästa annab ja eestlased on jõudnud selle Titaniku viimase otsa peale hüpata väikse kliki soovi, peavad lõppude lõpuks endale tunnistama. Siteerin siin kallast. Raha on mis tahes fetish, millele valitseb kõik annab võimutäiduse sümbol. Nüüd kujutage ette, et see võimutäiduse sümbol on korraga enamikus Euroopa riikide käive raha. Mida peab tegema see klik, kes oma vahel ei suuda kokku leppida, milline on selle võimutäiduse sümboli kogu või. Ja siin ongi see ebastabiilsus, et kreeklane paneb kreeklast, sakslane tõmbab nöörist kõiki väiksemaid, prantslane itsitab ja teeb leppeid oma suurte viraažide müügiga Venemaale. Saksa ja Venema omavahel on torujuhtmed pidi küll seotud, kuid igasugused vahetuslepingud toimuvad juba ammu eurodes, virtuaal eurodes. Ja nüüd on see raha mass suure küsimärgia. Eelmine kordusi kohtusime, sai juttu tehtud müntidest, kus siis teisel pool kreeklased kasutasid oma letanime ja muutsid oma 1 eurosendi täpselt oma sama järgiseks letaks.
Täna võite te taskust välja võtta 50 mis tahes muu kohel euro ja te märkate, et kõik teised ladinatähtega euro on aru saadavad nii inglasele, prantslasele kui sakslasele. Nüüd saab alla on kreeka keelne euro, mis tähendab seda, et väljaväkses euro lahkumist ei juhata isegi kreekale mitte. Nii et siin on nüüd selline mure, aga püüame veel mõned sõnad antid. Meil on külaline ja püüame seda teha nüüd nii, et külaline saareriigist, kus veel eksisteerib, aga üks moment. Härra Lausel, saati kuna olete te samamoodi nagu Sibu ja teised kiimikatri kirjas, kui kohdet koolest, kui teed õidi otsusid. Kuma poolt olete, kas hea või ei täna see SM-i suhtes? Ei, ilmselt hea. No comments. Aga äkki oskate öelda, kas tunnete kedagi, kes ütleks ei? Väga hea. Jälle ei kommentaar enam. Aga meil on härra Kertis, kes on tulnud siis Saareliigist, mis väga veel kehtib ja on ilus krooni valitsus, kuid mitte rahaliselt valitsus. Ta on inglise naela, kasutaja inimene ja lasta siis räägib, kuidas tema on siin käinud ja jälgid seda, mis siin toimub ja kuidas tema saab aru sellest, mis kohe toimub osa. Do you remember, years ago in the referendum, these people, they told us, and they've been telling people for years, that we were wrong, and that they were right. But time has shown that we were right, and these people were wrong, and these people are still wrong. This ESM treaty, it's not good for the people of Estonia. It's not good for Europe. They're wrong about it. If you ask them why do they want this treaty? Even the finance minister does not claim that it will be good for the people of Estonia. The reason for the ESM treaty is to preserve the euro. But why should that be? Weren't we told that the euro would make us all prosperous, it would make us safe, it would be better for everyone? How is it that today Europe must be impoverished, that Europe must be robbed, in order to preserve this vanity project, this stupid euro, just to save their blushes, just so that they don't have to admit that they were wrong, and we were right. The ESM treaty isn't some strange, small, constitutional issue that no one needs to care about. The ESM treaty gives the European Union the ability to put its hand in every Estonian pocket and take out what it wants. This treaty is so bad that even David Cameron, the British Prime Minister, vetoed this treaty. The European Union is so bad that they ignored that veto. The very democracy that we were all guaranteed when we joined the European Union, that we'd have a veto on these things, totally ignored. But here we are, all the people of Europe being ruined by the euro, the Greeks, impoverished like never before, the Spanish with massive unemployment, the Italians, even Germany, who were at the peak of the euro project. Germany, whose empire this was, Germany, who created the euro so that they could help this great European market for their exports. Even Germany now is sliding into recession. Why? Simply because they've sucked the blood out of the European economies. No one can afford German exports anymore. Now they want us all to pay, just to keep this thing going. And we're all becoming more and more impoverished. Europe is sliding in its position in the world, becoming less and less important.
that soon will be dominated not just by the Chinese economy, the Indian economy, South American economy, but even the Russian economy will tower over us. These people, they have plundered and robbed and taxed. And if they say if they don't do this, if they don't preserve the euro, that Europe will somehow collapse into war. Maybe there'll be a war between France and Germany. Maybe there'll be unrest all across Europe if we don't have the euro. They tell us that we'll get the mercy of our bellicose neighbours. And so they rob us, they tax us, they make us all poor. They put us under the burden of debt. They rob us, they impoverish us. And they miscall this stability. They make economic desert, and they call it peace. These people, they obey their masters in Brussels, but they betray you. Thank you. Aitäh, Egil Pirkitson, kes on Inglismaal aastaid teinud tööd selleks, et tõrjuda eurotsooni ja kaitsta saareriigi iseseisvust. Nii et brittidel on oma nael ja olgu nad meil eeskujud. Thank you, David. Meil on veel häid majanduse asjatundjaid, et kasutaks nende eksperdi arvamusi ka ära. Matti Värtlu, kes on koostanud seda väga peen küsimuslikku, millele nii mõningi Riigikogu liige jäi vastamises jälgi. Kaasa arvatud rahandusminister jäi väga jälgi. Räägi, mis kiri see oli. See kiri on selline, mis esitas 8 küsimust ESM-i lepingu kohta ja need olid sisulised küsimused ja me ei saanud mitte ühtegi sisulist vastust. Ja nüüd ma tean, miks me seda vastust ei saanud. Proua Erkma ütles väga selgelt, ta usub Euroopasse ja tahab Euroopat. Minu nägemus on need inimesed, kes tahavad Euroopat, kas nad ka tahavad Eestit? Kas nad usuvad ka Eesti rahvasse? Ma arvan, et nad ei usu. Nad ei ole enam osa Eesti rahvast. Nad on reetnud Eesti rahva. See leping on rohkem kui lihtsalt leping. Sest selle lepinguga anname ära oma riikluses. Ja see leping on samuti demokraatia möödupuuks Eestis. Kui see leping on nii oluline, siis miks ei otsusta seda rahas? Tegelikult on ju asi lihtne. Kogu teema taandub küsimusele, kas olla või mitte olla. Kas me tahame olla omas riigis Eesti rahvana või tahame me olla saatud, sulatatud üles Euroopa rahvaste sulatusahjus sinna, kuhu meid täna suunatakse. Küsimus on selles, kas me tahame anda ära oma vabaduse ja sõltumatuse, oma iseseisvuse, kas või finansilisel kujul või tahame me ise asju otsustada. Lõppküsimus on selles, kas me tahame Eesti oma riiklust, selline nagu on meie põhiseaduses sätestatud, või me tahame olla üks osariigi loodavast föderatsioonist. Just selles, millest rääkis meile proua Erkma. Ta lihtsalt ütleb seda väidina. Ta ei
Euroopa ühendriikide moodusus. Neid küsimusi oli olla valjagi rohkem. Eriti kui mitte arvestada põhiseadust, just nii nagu teeb täna meie valitsus, just nii nagu teeb täna Riigikogu. Kui minu küsimus on see, kes andis täna õiguse Ligile, Ansipile, Rova Erkmale, 101 Riigikogu liikmele ja edasi õiguse otsustada minu ees, teha seda valikut minu ees, kas ma tahan olla edasi iseseisva Eesti riigikodanik või tahan olla hoopis föderatsiooni elanik. See otsus ei ole nende inimeste teha. See otsus on minu otsus. See otsus on meie Eesti rahva otsus. Vähemalt ta peab seda olema. Ja see, mis täna toimub, on võimu kuritarvitamine. See ei ole Eesti rahva tahe. Kedagi ei ole Eesti rahva käes seda küsinud. Ja saadikutel ei ole täna mitte mingisuguseid valitusi sellise otsuse tegemises. Ma ei ole kuulnud ühtegi saadikut valimistel ütlemas, kui valite mind, siis ma teen nii, et Eesti vabariigis saab Euroopa ühendriikide osariik. Seda ei ole olnud. See, mis täna siin riigikogus tehakse, on riigipöö. See on riigipöö, demokraatia ja vaba Eesti vastu. Aitäh! Aitäh!